Ua yog kuv. Maiv koj, Maiv cov nrau tab nws tsis teb ces koj tham Maiv koj tsis hnov li tas mog. Tsis no twb ua lawm saib. Paub tab peb muaj num peb chim dhau, peb muaj num heev. Ua tsawg tiag mas. Tsis tau tsawg tiag. Tsis tau tsawg tiag. Tsis tau ua li. Twb tias ua ib teg ne, tsis tau ua. Yeej tsis tau ua, yeej ua ib zaug ko xwb ntag. Koj qhia ncaj nyab. Tsis ntseeg nej nroo doo mog. Doo twb yog txiv neej nkaus. Ua tsawg tes doo nim tsis paub. Nws yog txiv neej nws mam tau twb yog tais koj, nws ua tau tsav tus txiv muaj siab tus txiv noog ces muaj cas koj nyem nraim ko rau nws xwb. Nyuaj quav laus thiab koj, txiv ua tau zoo lawm. Kuv tsis paub, paub koj ploj thaum xya teev xwb. Ua thaum xya teev twb tsis pom koj no los. Thaum xya teev nkag peb haus npias pem Nus Kus xwb los es Vas twb nyob los. Pem Nus Kus nyob twg yog kuv tuaj nrhiav txog pem koj tsis pom. Tsam no pem Nus Kus kuv tuaj nrhiav tsis pom nyab. Kuv ib hu maiv mus kis tsis pom. Kuv tuaj txog ntawm tsab tab tsab kuv tuaj ntsug nyab. Ua tias nyob no, kuv ib ntaus maiv tuaj txog vas, kuv tsis paub los tab lees tias ua ib tes mas kuv twb paub tias ua xwb mas. Nej hais tsawg tes mas. Es koj puas yuav npawg Doo? Kuv ua twj kuv hais lub pem no, neb sib yuav. Koj tab koj txhob nyab nti doo ua ntej, doo tias koj nyab nti doo ua ntej, nej yeej mus haus npias pem Nus Kus no. Tsam no neb twb ua tau li no lawm, neb tsis ua niam txiv xwb lawm neb ua cas ua. Koj niam nyab nti rau txiv neej ua ntej, txiv neej tsis mus. Koj nyab nti rau doo cas doo tsis tuaj, tuaj tau ua dawb. Nej twb ua tau no neb sib yuav. Nej tau kom kuv tso neb sib yuav, kuv tsis yuav na. Koj tsis kam los nram Doo, Doo yuam tsis tau koj los na. Neb sib nyiam mas, nyiam no koj tsis tau ces muab Doo txo li ub li no. Koj tsis txaus siab los pem Nus Kus los Doo yuam tsis tau koj los. Nej txhob xav cas, nej yawm yij neb nyob no hais Doo. Sib yuav.